Sadece Çin de değil, bakın şu an Çin başı çekiyor ama ardından gelen işte Hindistan, Güney Kore, Singapur önümüzdeki yıllarda kesinlikle Amerika'nın toplam çıktıda bile önüne geçilmesi çok muhtemel bir ivmeyle yükseliyorlar. 2000 yılı ile 2025'i kıyasladığınızda Çin toplam yayın sayısının o zamanlar yaklaşık dünyada %5,7-6'sını üretiyordu. Amerika'nın Türkiye'ye benzer kötü yönde Türkiye'yi taklit ettiği yapılar oluşuyor. Hani çok net bir şekilde parayı ben veriyorum, bunu söyleyemezsin, bunu söylersen seni üniversiteden gönderebilirim diye bir zihniyet şu an Amerika'daki yüzlerce yıldır prestij kazanmış üniversiteleri çok ciddi bir şekilde aşındırıyor ve tehdit ediyordu. Hocam, bilim dünyada en iyi nerede yapılıyor? En prestijli üniversiteler hangileri? Şimdi bu soru bugün sorduğunuzda İbre kesinlikle Uzak Doğu'yu, Çin'i gösteriyor. Bundan 20-25 yıl evvel tamamen bambaşka bir tablo vardı ama şu an bu sorunun net olarak cevabı Asya'da. Çok şaşırtıcı değil mi? Yani benim için çok şaşırtıcı çünkü ben hep bilim Amerika'da, Avrupa'da yapılır gibi görüyorduk aslında. Doğru. Aslında o fikir hala çoğu kişinin kafasında o şekilde devam ediyor. Sorsanız isterseniz Türkiye'de sorun, isterseniz Avrupa'da ya da Amerika'da sorun, hani dünyanın en prestijli üniversiteleri hangisidir diye çoğu kişi muhtemelen Harvard diyecektir. Teknikten anlayanlar işte MIT diyecektir. İngiltere'nin çok eski işte Oxford ve işte Cambridge üniversiteleri hep bilinen isimler bunlar. Bunlar önemli ve hani hakikaten çok tarihi üniversiteler ama artık uluslararası parametrelerle objektif olarak ölçtüğünüz zaman kesinlikle net olarak en başarılı üniversiteler şu an Çin'de. Peki sizce Doğu'nun ya da Asya'nın yükselişi, Batı'nın bir anlamda bu düşüşünün ardında Trump ve getirdiği kararlar mı var? Onun da bunda çok büyük bir etkisi var ama Çin zaten çok daha evvelden beri bunu bir devlet politikası olarak iyileştirecek adımlar atıyordu. Yani aslında iki şey aynı anda oldu. Bir yanda Asya, bu sadece Çin de değil, bakın şu an Çin başı çekiyor ama ardından gelen işte Hindistan, Güney Kore, Singapur önümüzdeki yıllarda kesinlikle Amerika'nın toplam çıktıda bile önüne geçilmesi çok muhtemel bir ivmeyle yükseliyorlar. Ama bu arada Amerika'da bir düşüşe geçmiş durumda. Bu kesinlikle Trump yönetiminin aldığı kararlarla da alakalı. Şöyle söyleyeyim, bir yıl evveliyle kıyasladığınızda geçen sene Amerika'ya giden yabancı öğrenci ve bilim insanı sayısında %20'lik bir azalma var. Yani bu tabii ki bu yönde alternatif olmaya çalışan Çin'in ekmeğine yağ sürüyor. Dolayısıyla Amerika aslında daha evvelden Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde yaptığı bir hatayı tekrar eden bir rotaya çevirdi kendi yönünü. Tarih tekerrürden ibarettir diye boşuna dememişler. Aslında şu anda o dönemi yeniden yaşıyor gibiler. Doğru. Yani şöyle, bilmeyen için ben kısaca özetleyeyim. Soğuk Savaş sonrasında Rusya ve Amerika bilimde dünyanın iki önde gelen ülkesi olarak aslında bir yarışa girdiklerinde Rusya bütün enerjisini savaş endüstrisine ve aslında askeri yatırımlara yöneltti. Amerika'da bir yanda o alanda geri kalmamak için ona karşılık bir hamle yaptı ama bir yandan da bilimi destekleyecek ikinci bir kulvarı da açık tuttu. Ve şu an geldiğiniz noktada bilimsel olarak Amerika'nın Rusya'nın eskiden olduğundan çok daha önünde durmasının ana sebebi de bu aslında savaş endüstrisine olan yatırım değil, bilime olan yatırımıydı. Trump hükümeti vaktiyle Rusya'nın yaptığı hatayı birebir aynen şu an tekrar ediyor. Bütün gücünü bilimden çekip şu an işte savaş sektörüne, o endüstriye yatırmak gibi bir hata yapıyor. Çin de şu an tam vaktiyle Amerika'nın yaptığı gibi hem savaş endüstrisinde Amerika ile başa çıkacak atılımları yapıyor. O benim bilmediğim bir konu ama esas yaptığı şey bilim alanında dünyanın lideri olmak. Bütün istedikleri bu. Sadece Çin mi yapıyor bunu? Hayır. Dediğim gibi yani Asya'nın şu an büyüyen bilimsel odakları başta Çin ama Hindistan, Güney Kore kesinlikle ve Singapur bence. Az önce bunu rakamlara da yansıdığını söylemiştiniz. O uluslararası çıktılarda, bilimsel makalelerde bunun yansımaları ne? Şimdi 3 grupta bunu özetleyebiliyorsunuz. Bir tanesi toplam bilimsel çıktı. İkincisi bunların eskiden şöyle bir görüntü vardı ya da öyle bir
tablo hep resmediliyordu diyeyim. Uzak Doğu çok sayıda kalitesiz yazı üretir, yayın yapar. Ama Avrupa ve Amerika az sayıda da olsa çok elit, üst kaliteli yazı ve yayın çıkartır. Esas bilim burada ilerler gibi bir imaj hep ortaya seriliyordu ve bu kasıtlı yapılıyordu. Çin'in hakikaten, oraya da geri dönelim sonunda, geçmişi çok başarılı değil, çok kalitesiz, kötü, hakikaten bu eleştirileri aslında hak eden bir tarihi var. Ama 2000 yılından itibaren bu önce sivil toplum kuruluşlarıyla başladı diyeyim. Sonrasında da devlet politikası olarak düzeltilmesi için çok uğraşıldı. Neler ölçülebiliyor? Toplam yayın sayısı, yıllık yapılan yayın sayısı belli. 2, bunların dünyanın en iyi dergilerinde çıkanlarının oranı ülkeler arasında neydi, ne oldu? Üçüncüsü de bunlar genelde üniversitelerde bir çıktı olduğu için üniversitelerin bu uluslararası ranking denen sıralamalarında ne değişiklikler yaşandı? Bu üçünün de rakamları aslında çok çarpıcı. Dediğim gibi 20 yıl evveline, 25 yıl evveline baktığınızda, yani 2000 yılı ile 2025'i kıyasladığınızda Çin toplam yayın sayısının o zamanlar yaklaşık dünyada %5,7-6'sını üretiyordu. Bugün bu oran %27'ye kadar yükseldi diyebiliyorum. Aynı yüzdeyle ifade ettiğinizde Avrupa Birliği'nin toplamı %18, Amerika'nın %13. Yani Çin aslında Amerika'nın 2 katının üstünde şu an. Çok yüksek bir rakam. Çok. Gerçekten yükselişi anlamına geliyor Evet. aslında. Şimdi bunu dolayısıyla o eski eleştiriyle tekrar tartarsanız, yani Çin çok sayıda yayın yapıyor ama bunlar kalitesiz yayınlar mı diye sorarsanız, ona da baktığınızda bir Nature Index denen bir şey var. Bu dünyadaki en prestijli olduğunu bildiğimiz 145 derginin ortalamalarını yansıtan bir şey. Bu aslında %1 en tepe demek kabaca. Bunlara baktığınızda 2024 yılında ilk defa Çin Nature Index'te Amerika'nın önüne geçti. Geçen sene baktığınızda yaklaşık aralarında %15 civarında bir fark var. Çin en üst ve en kaliteli diyeceğiniz yayınlarda Amerika'nın %15 önünde duruyor şu an için. Aslında zor bir şey de yapıyorlar. Çünkü kendi ana dillerinde yapmıyorlar bunu. Doğru. Çince değil bu yayınlar, değil mi? Doğru. İngilizce. Doğru. Ama bunu da kasıtlı zaten o yönde yapıyorlar. Ona da değineceğim. Üçüncü şeyi de söyleyeyim. Ondan sonra isterseniz o noktaya geri gelelim. Buna bağlı olarak üniversitelerin rankingleri 25 yıl evveline göre tamamen farklı bir resim gösteriyor şu an. 25 yıl evvel, şu an Türkiye'de de işte sorduğunuzda alacağınız cevap gibi dünyanın en başarılı üniversiteleri neresidir deseniz, işte Harvard, MIT, işte Oxford, Cambridge devri bitti. Şu an yapılan, ki bunu yapanlar da Çin kuruluşları, hani taraflı bir yayın yapmıyor. Times Higher Education ve QS gibi en önemli dünyada uluslararası, Amerika kaynaklı, Avrupa kaynaklı bu sıralama kuruluşları, ranking kuruluşları listelerinin en başarılı tepe 10'u içinde baktığınızda 7'si Çin'den geliyor. Harvard 3. sıraya düşmüş durumda ve bu Harvard eskisinden Trump politikaları altında daha az yayın yaptığı için olmadı. Harvard geçen yıllara göre daha çok yayın yaptığı halde öbürleri öyle bir ivmeyle yükseldiler ki Amerika'nın önüne geçtiler. Şu an tepe 10 üniversitenin 7'si Çin'den. Peki sizce bundan sonrası, evet geçmişte 20-25 yılda böyle bir ivme yakalandı Asya tarafında. Bundan 10 yıl sonrasını, 20 yıl sonrasını tahmin edebiliyor musunuz? Tabii. Zaten sorduğunuz sorunun cevabını Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir hani politika olarak uluslararası topluma söyledi. Söylediği şey çok net. Kim bilime hakimse uluslararası gücü de o domine eder diyor. Yani bu bir aslında devlet politikası ve bu bir günde gelmedi. Çin son 20 yıldır özellikle çok net bir şekilde bilime milyarlarca dolar akıtıyor. Bunu üniversitelere yardım olarak yapıyor. Beyin göçünü kendi ülkesine teşvik edecek şekilde yapıyor. Laboratuvarlar kuruyor. Üniversiteleri destekliyor şu an. Hani bakın resimlerine, tabii ki yani eski prestijli üniversitelerin çok böyle üniversiteler eski bir havası vardır. İşte tuğla binaları, eski ağaçların arasında falan, ama Çin'deki kampüslere baktığınızda tamamen bambaşka bir şey görüyorsunuz. Bir teknoloji üssü görüyorsunuz. O binalar, o kampüsler tabii ki çok güzel ama bilim sadece binada yapılmıyor. Onun içini kiminle doldurduğunuz da çok alakalı. Peki sizce
Çin'de daha mı özgür bir bilim ortamı var? Daha mı özgür bir araştırma ortamı var? Aslında sorduğunuz sorunun cevabı evet, gerçekten Çin giderek aslında bilimin daha özgür bir şekilde şu an için uygulanabildiği bir yere dönüşüyor. Burada tabii Çin'in ilerlemesinden öte aslında değişen Amerika'nın burada zemin kaybetmesi. Politik olarak görüşünü bildiren üniversite yöneticileri ciddi bir şekilde şu an baskı altında. Bu hem hükümetten geliyor hem üniversitelerin finansörü olan topluluklardan geliyor. Bizim istemediğimiz şekilde konuşamazsınız diye çok net bir şekilde bir baskı uygulayabiliyorlar. Biz eskiden Türkiye'den baktığımızda Amerika'yı hep örnek alırdık. İyi şeylerdi. İşte üniversiteler Amerika'daki üniversiteler gibi olmalı derdik. Türkiye'yi de kötü yönleriyle hani küçük Amerika diye şey yapardık. Şu an hakikaten kartlar değişiyor. Amerika'nın Türkiye'ye benzer kötü yönde Türkiye'yi taklit ettiği yapılar oluşuyor. Hani çok net bir şekilde parayı ben veriyorum, bunu söyleyemezsin, bunu söylersen seni üniversiteden gönderebilirim diye bir zihniyet şu an Amerika'daki yüzlerce yıldır prestij kazanmış üniversiteleri çok ciddi bir şekilde aşındırıyor ve tehdit ediyor. Dolayısıyla bu noktada Çin aslında yapı olarak daha baskıcı bir rejimden gelmekle birlikte şu an bilimin önünü kolaylaştıracak şekilde adımlar atıyor. Dolayısıyla muhtemelen evet, Çin bilimi daha kolay yaşarttığı bir ortam kurmaya çalışıyor şu an. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarında Mustafa Kemal Atatürk'ün bir politikası vardı. Türkiye'deki önemli gördüğü kişileri seçiyordu ve Avrupa'ya, Amerika'ya gönderiyordu. Doğru. Sonrasında ülkeye gelin, buraya hizmet edin deniyordu. Türkiye'nin son birkaç yılda içinde bulunduğu bir beyin göçü sorunu var. Hep zannediyoruz ki Amerika'ya doğru gidiyor ama sizce bu beyin göçü de Asya'ya doğru mu kayıyor ya da kaymalı mı? Aslında çok doğru bir soru soruyorsunuz, bilmiyorum. Şu an için hala Amerika aslında değer kaybederken Avrupa, özellikle Almanya çok bir ilgi odağı olmaya başladı. İtalya öğrenciler için çok büyük bir çekim odağı olmaya başladı ama bu da mesafe yüzünden biraz herhalde Avrupa yakın diye önde duruyor. Eminim yakın yıllarda gerçekten başarılı olan insanlar hiç gözünü karartmadan Çin'e de giderler. Yani Çin'i gördüğünüz zaman zaten etkileniyorsunuz. Ben 2014 yılında bir Güneydoğu Çin Cerrahi Kongresi'nde davetli kişi olarak oraya gidip bir Çin hastaya bir pankreas ameliyatı yaptım. Bu ilk önce benim çalışma iznimi çıkarttılar Çin'de. Sonra beni sigortaladılar. Malpraktise karşı her şey çok ciddi bir şekilde yapıldı. O zaman Almanya'dan Türkiye'ye döndüğüm yılda 2014 yılı. Ve ben gittim Çin'de canlı bir toplantı sırasında yaptığım ameliyatı da anlatarak bir pankreas kanserli Çinli hastayı ameliyat ettim. O sırada gördüğünüz şey, ben döndüğümde hatta öyle diyordum, Çin Amerika'nın lüks hali gibi düşünün. Öyle bir boyutta çalışıyorlar. Yani her şey hiç hayal edemeyeceğiniz kadar kaliteli, üst seviyede ve büyük. Çok enteresan. Hep bilimden konuştuk ama şu da dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Türkiye pazarında da büyüyen bir Kore, Çin, Japon sanayi ürünlerini görüyorsunuz sürekli. Doğru. Bu sadece o alanlarda da değil. Mesela bilimsel topluluklar, cerrahi için söyleyeyim, çoktandır zaten Japonya'yı, Çin'i ve Güney Kore'yi kendine öğrenmek için merkez seçmiş durumda ve onların dernekleriyle de çok ciddi işbirliklerimiz var. Bu karaciğer pankreas safra yolu cerrahisinde en azından çok net bir şekilde yıllardır oturdu diyebileceğim bir yere gelecek kadar olgunlaştı. Peki hocam, Çin bunu nasıl yaptı? Bugün bir devlet politikası olarak yapıyor ama bu devlet politikası olmadan evvel de aslında bir sivil toplum hareketi olarak başladı. 1994 yılında bir biyokimya öğrencisi aslında olan Feng Ximin, yanlış hatırlamıyorsam ismi, bir sivil toplum kuruluşu kurdu. Bunlara aslında İngilizce adı daha tanımlayıcı oluyor. Watchdog deniyor. Yani yapılan şeyleri denetleyen bir yapı oluşturdu. Burada bir parantez açıp aslında Çin kültürünü de anlayarak ilerlemek lazım. Genel olarak Asya kültürü bir utanç toplumu, utanç kültürü üzerine kuruludur. Avrupa topluluğu ise daha çok ceza kültürüdür. Yani burada bir yanlış yapıldığında Avrupa'da buna karşılık tanımlanmış bir ceza alınır ve hani onun yaptırımı odur. Çin'de ceza var yoğun ötesinde bunun yapıldığı, teşhir edildiğinde oluşan toplumsal baskı aslında belki cezadan bile daha caydırıcı oluyor. O yüzden Çin toplumunda
teşhir edilmek yapılabilecek en kötü şeylerden biri. Siz sivil toplum içinde dahi insanları, bu insan intihal yapmıştır, bu insan olmayan veri üretmiştir, yalan söylemiştir diye teşhir ettiğinizde bu çok ciddi bir yaptırım olarak aslında etki sahibi oldu. Ve bir müddet sonra bu New Threads çok başarılı olmaya başladı. Neden? Sadece bir kişinin çabası olarak kalmadı. Hakikaten kendi bilimsel yapısı içinde çürük elmaları ayıklamak isteyen herkes New Threads'e bakın şunun verisini de inceleyin, ben burada da bunu görüyorum diye bunları bildirmeye başladı. Ve bir müddet sonra, bir 10 yıl içinde çok sayıda, yüzlerce internette herkesin ulaşabildiği dosya olarak bunlar teşhir edildi. Bu tabii çok ciddi bir hareketi başlattı ve bir müddet sonra devlet politikası olmaya başladı. 2000'li yılların başında Çin hükümeti bu yönde yasal yapılar oluşturdu. Bunlar tamamen bilim ve işte araştırma odaklı ilgili bakanlıklar tarafından düzenlendi. Ve en dramatik örneği de yanlış hatırlamıyorsam 2018 yılında Çin hükümeti tarafından fonlanmış bir bilgisayar çipi geliştirme konusunda Çin'in çok önde gelen bir üniversitesinin başarılı profesörlerinin aslında uyduruk bir veri üzerinden işlem yaptığı saptanarak teşhir etmenin ötesinde tam da Avrupa'da yapıldığı gibi bu insanlara karşı bir hukuk mücadelesi başlatıldı. Çin bu konuda ilk defa bir dava açtı. Ve bu bir muhtemelen dönüm noktası oldu. Onun sonrasında şu an geldiğimiz noktada 2024-2025 yılında Çin hükümeti yeni bir kanun çıkartarak intihal suçuna karışmış, veri fabrike etmiş, yani olmayan veriyi üretmiş ya da başkasının verisini kaynak göstermeden işte almış kullanmış insanları üniversiteden nasıl atabilirsinizin kanun dizisini çıkarttı. Bir yeni kanun olarak bu işte birkaç yıl evvel Çin'de artık onların normal hukuk uygulamaları içine girdi. Hani bu Çin için çok aslında büyük bir değişimi de gösteriyor. Yani bir utanç kültürü olarak naming and shaming'den ciddi cezai yaptırımların olduğu Hollanda gibi bir yapıya dönüşmüş durumda şu an Çin. İntihal Türkiye'de de bir suç değil mi aslında? Tabii ki suç. Yani aslında Türkiye burada ne yapabilir diye baksanız Türkiye'de de YÖK Kanunu 2547 sayılı kanunun akademisyeni öğretim üyeliğinden çıkartmak için tanımlanmış, yanlış bilmiyorsam 5 suçtan biri intihaldir. Bunun tabii ki dereceleri var ve burada hani üniversiteler kendi içinde yargılama yaptıktan sonra bu karar verilir ama 2547 sayılı kanun net olarak intihali akademik hayatın sonu olabilecek bir suç olarak tanımlıyor zaten. Peki hocam Türkiye sizce burada nerede duruyor? Türkiye'de belli bir utanç kültürü vardı. Artık pek kimsenin yaptığı şeylerden utandığını sanmıyorum. Örneklerini daha eski videolarda biliyorsunuz konuştuk. Hani intihal yapıp dekan olan, intihal yapıp ne bileyim ben ana bilim dalı başkanı olan pek çok insan gayet rahat yerinde oturuyor ve üniversitelerin ne rektörleri ne mütevelli heyetleri burada adım atıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de aslında kanun eksikliği yok. Kanunun uygulanması konusunda bir hukuki denetimsizlik var. Dolayısıyla yani Türkiye'nin aslında hani neredeydi, nereye döndü hani tahmin etseniz aslında Asya'ya yakın bir utanç kültürü var diyeceksiniz. Biz utanmaktan biraz artık arındık. Dolayısıyla hani cezai uygulamayı tanımlayan kanun da olsa bunun uygulaması, yani hukuk konusunda bence bizim eksikliğimiz var. Onu düzeltmemiz gerekiyor.